truco cuando enseño el pajarito. Pío, pío, pío. Todos estos no tienen estudios ninguno, son todos cuatro indocumentados. ¿No se revolucionáis? Tened cuidado con el nuevo jefe que hemos fichado. ¿Quién es el jefe? El nuevo jefe. ¿Quién es el nuevo jefe? Lo diremos en las próximas elecciones. En el Cordero. Vale. ¿Quién será? ¿Qué viene el popurrí? ¡Aquí despacito, ¡Despacito, señores! Llegas a la cama y hay que descansar. Yo por la mañana te tengo que despertar. Y aunque tú ya sabes que voy a sonar, cuando te despierto tú te sueles asustar. Es una lata de trabajar. Todos los días te tengo que despertar. Tú te levantas de mal humor y siempre le echas la culpa al despertador. No me seas perro, levántate y no te apagues que te duermes otra vez. Cuando te vayas me toca a mí. Tú vas para el curro y yo me quedo a dormir. Hay gente que se pregunta que por qué trabajo en esto. Dice que no salgo mucho y aquí pagan un pimiento. Si es que estoy dando la hora y esto es un aburrimiento. Pero no saben lo que guardamos cuando no hay nadie. Lo despertamos, hacemos fiesta en la habitación y hasta tenemos una canción, una canción, una canción, una canción. Somos despertadores redondos y de colores. Curramos y alguien nos pone. Somos iguales, iguales que los condones. Estamos hoy muy contentos. Tiene relojes de mil maneras y si tú vas a la tienda puedes comprar el que tú más quieras. Yo ahora te voy a decir todas las clases que tienes para que puedas elegir a la vez que te entretienes. Para que nunca se pegue la comida en tu casa, compra un reloj de cocina y el arroz nunca se pasa. Este reloj daré es muy fácil saber su uso, aunque la verdad que es una pena, pues solo dura 5 minutos. El reloj de pared, qué bonito es, aunque no lo he traído hasta aquí. No se parece a mí, no le gusta salir, pero al pajarito sí. Y el reloj del sol, oh, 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 es mucho mejor, oh, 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 aunque nada puede saber. Si hay uno no puede saber la hora que es. Y este reloj de pulsera, que no lo tiene cualquiera, te lo llevas donde quieras y los hay de mil maneras. Cómpratelo, cómpratelo. Yo no quiero ser como el reloj de la plaza del pueblo, con el frío que hace en invierno un día se va a helar. Si yo fuese me metería en un bar para
En esta crisis mundial, tranquilo, tengo la solución. Nada puede salir mal con Rajoy en la oposición. ¿Y cómo suena el despertador de Rajoy? La culpa fue de Getafe. Sí, fue de Getafe. No podemos seguir teniendo refresía en Mr. Bean. ¿Cómo suena el despertador de Chiquilicuatre? Despierta, despierta, ser un reloj, con la mogollón. Cada una de sus partes tiene su función. Si no las conoces, pues yo te las digo. Presta atención, repite conmigo. Hola, María Chica. Minutos, María Grande. Alarma, con las campanas. Y cuerda, para tu madre, para tu primo, para tu hermana. Esto fue todo.